dipersembahkan oleh Banjar TV. Budaya. Orang Banjar sejak dulu dikenal sebagai suku perantau. Kebiasaannya pergi meninggalkan kampung halaman atau madam untuk mencari penghidupan yang lebih baik, biasanya menjadi hal yang utama. Tapi ada pula yang pergi madam karena alasan keamanan ketika itu. Sudah tidak merasa betah lagi tinggal di tanah sendiri, bahkan banyak pula yang pergi karena diajak keluarga yang telah mendapatkan penghidupan yang lebih baik di tempat lain. Ternyata migrasi orang Banjar ini tidak terjadi hanya dalam sekali, melainkan berlangsung dalam periode yang berbeda-beda, sesuai dengan kondisi zamannya. Begitulah di antara beberapa alasan mengapa banyak orang Banjar tersebar di berbagai tempat di Indonesia, bahkan sampai ke beberapa negara tetangga. Seperti yang ditemui di Kalimantan Timur, Kalimantan Utara, Batam Kepulauan Riau, bahkan Malaysia, Brunei Darussalam, dan Singapura. Madamnya orang Banjar untuk berdagang, menjadi penjahit pakaian, atau membuka hutan untuk berkebun hingga bertani di rawa padang surut merupakan lapangan pekerjaan yang ketika itu dianggap menjanjikan bagi sebuah kehidupan. Sejak ratusan tahun lalu, kaum migran ini datang mengadu nasib dan salah satunya dari Banua Banjar. Konon, kaum migran asal Banua Banjar ini setelah lama batanah banyu, baanak cucu, bahkan babuyut, ternyata generasinya masih ada sampai saat ini. Budaya dan cara hidup mereka pun tak pernah luntur layaknya sebagaimana di Banua. Cirinya yang paling menonjol adalah tetap berbahasa Banjar. Meski kedengaran aneh di telinga orang Banjar saat ini, karena dalam berbahasa, mereka kental menggunakan dialek daerah asalnya, seperti Kelua, Kandangan, Alai, Martapura, Banjarmasin, dan lain-lain. Berbagai keberhasilan hidup dicapai dari generasi ke generasi, mulai dari generasi pembuka hutan, membuka bagan, hingga menjadi pemimpin di negeri orang. Bahkan etnis Banjar dengan jiwa usahanya yang kuat dikenal sebagai pekerja uang ulet. Tak pernah menyerah dengan keadaan, sekalipun terkadang harus berjuang berganti usaha ataupun pekerjaan. Begitulah kehidupan orang Banjar ini dijalankan. Di seantero tempat itu, di antara mereka ada yang menjadi pengusaha, pedagang, petani, pekebun, bahkan pada generasi migran yang memiliki pendidikan, sudah ada yang menjadi aparatur pemerintah hingga kepala daerah, menjadi wakil rakyat di lembaga legislatif, bahkan berbagai posisi terhormat lainnya. Jalinan silaturahmi di antara sesama suku Banjar dan suku lainnya di perantauan menjadi ciri tersendiri bagi orang Banjar, termasuk dalam bidang keagamaan, sehingga warga yang satu ini menjadi mudah dikenali identitasnya di tengah masyarakat, termasuk dalam bidang keagamaan, sehingga warga yang satu ini menjadi mudah dikenali identitasnya di tengah masyarakat. Kami berharap dengan kunjungan dari kakawanan yang melaksanakan program Batiti Kulaan Banjar ini kiranya dapat diterima dengan baik, sehingga apa yang menjadi harapan kita berataan ini dapat tercapai, yaitu sama-sama kita mengangkat harkat, martabat, dan derajat urang Banjar di mana pun dia berada. Nah, tetap menjadi contoh tauladan bagi masyarakat yang ada di tempat di mana warga Banjar bediam. Sekali lagi, mudah-mudahan kita dapat mempererat tali silaturahim di antara kita barataan. Untuk melihat perkembangan tersebut, tim Batiti Kulaan Banjar bersama Banjar TV dari Banjarmasin melakukan perjalanan muhibah badapat kulaan, Kerukunan Bubuhan Banjar, KBB. Mulai dari Balikpapan, Samarinda, Tanjung Selor, Tarakan, negara Malaysia, Brunei Darussalam, hingga negara Singapura. Di wayahini, kutup-kutupan rasa hatiku, tarasa banar rasa karindangan, salawas madam ka banua urang. Apa habar di wayahini, kutup-kutupan rasa. Nah, kita ketemu jua sama orang Banjar. Nah, kebetulan ini jurnalis yang sudah lawas berada di Balikpapan. Nah, Dik, coba pang, setahu ikam sama di Balikpapan tuh orang Banjar tuh di mana-mana aja di Balikpapan ini? Ulun itu, Bang, mun orang Banjar tuh banyak sini. Banyak lah. Iya, menurut apa ngarannya, itu sepertiga dari penduduk Balikpapan ini sepertiga? Orang Banjar. Oh, iya, tapi sepertiganya. Oh, gitu lah tuh. Sepertiga lainnya Bugis, sepertiga lainnya Jawa. Nah, terus? Cuman kan orang Banjar ini anu, Bang, apa jar orang, apa, guru-guru kita di Unlam itu merantau hilang. Oh, merantau hilang. Oh, merantau hilang kan menimbulkan diri. Nah, ini jadi sayang lah. Mun di pasar aja lah, ini mun kada orang hanyar aja datang dari hulu sungai atau apa tuh, logat bahasa itu sudah hilang jua. Hilang jua lah. Jadi kita tuh nyaman meumpati, mun tekumpul orang Jawa jadi orang Jawa, umpat jua bahasa Jawa. Tekumpul bule umpat jua cas cis cus bahasa Inggris. Oh. Nah, ini, jadi di Balikpapan tuh kayak itu lah. Di Balikpapan kayak itu. Nah, aku yang heran tuh gini nah. Orang di Balikpapan ini ujar yang terbanyak tuh Jawa, Bugis. Iya. Nah, Banjarnya ujar sedikit banar. Padahal Banjarnya banyak sepertiga ini. Tetapi tidak memunculkan diri kah, kayak apa? Nah, bahasa itu. Ini wali kota orang Banjar, itu Pak Rizal tuh, ini orang Banjar. Banjarnya lah. Banjar. Nang bini kah apanya? Sidinnya. Oh, Banjar. Cuman memang orang Banjar keturunan keberapa, lahir di Samarinda, tapi abah mama Banjar. Banjar lah. Itu Banjar. Nah, tapi orang kita handak tahu orang Banjar berapa tuh ngalih. Karena bahasa Indonesia berataan. Ya, ini berataan. Di mana nang daerah-daerah nang berbahasa Banjar tuh mana nih? Hampir kadada, Bang. Nah, itu dia, hampir kadada. Cuman mun dandaman kadang mun ka Pandan Sari, pasar, mun orang ada bejual haruan, bejual, ada aja ketupat kandangan, soto, kawa aja dipapanderi. Oh, di Pandan Sari? Ya, ini di Pandan Sari. Lalu kebun sayur? Di kebun sayur itu sama, Bang. Itu satu kawasan. Satu kawasan. Pandan Sari, kebun sayur. Oh, itu sentranya lah. Ya, nah, itu dominan tuh orang Martapura kah, Amuntai kah? Orang Martapura banyak menjual cincin, menjual batu. Nah, di situ. Nah, lalu komunitas Banjar ini ada lah persatuannya di sini? Ada ini, ada Kerukunan Bubuhan Banjar Balikpapan. Balikpapan. Terus? Ya, ada jua anu Laskar Antasari. Oh, Antasari. Oh, ada jua Laskar Antasari. Iya, iya, Laskar Antasari. Oh, ada jua lah. Nah, itu tadi Pak Andin itu anu panglimanya lah. Panglimanya lah. Ya, sidin tuh orang dulu begawi di perusahaan minyak di Paico ngarannya. Berarti orang Banjar di sini kiprahnya luar biasa sampai jadi wali kota lah. Iya. Nah, selain itu, Bang, adakah lagi pengusaha kah, apakah di Pengusaha banyak. Cuma ulun kada hafal karena ini kan. Karena kadang-kadang tuh terait-rait lawan buhan Bugis apa kan bakumpulan sama pengusaha. Iya, iya. Tapi pengusaha banyak. Pejabat pemerintahan banyak jua selain Pak Rizal itu ya. Iya, iya, oh, kayak itulah. Wartawan kayak ulun ada beberapa. Setahu ikam nih orang Banjar tuh kenapa lebih banyak ke Samarinda pada ke Balikpapan nih? Kenapa? Padahal Balikpapan ini kan lebih parak nih, ya, Tanjung nih. Tapi kenapa jadi ke anu? Nah. Samarinda tuh Banjar, Bang, Banjar banar. Oh, Banjar banar. Itu 60% lebih orang Samarinda orang Banjar. Jadi hari-hari bahasa kita pergaulan tuh bahasa Banjar di situ. Ya, nah. Di sini kan bahasa Indonesia. Indonesia, gitu. Ulun aja bila dandaman kada ada duit ke Banjar, ke Samarinda. Sama aja lah. Oh, mantap, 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 mantap. Ya lah. Oh, kayak itu polisi Banjar lah aja dah. Sambil makan, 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 makan. Tupan rasa hatiku, tarasa banar rasa karindangan, salawas madam ka banua urang. Pemirsa, mohon tim Batiti Kulaan Banjar TV yang handak ke Malaysia, sampatakan haja kami ka Samarinda. Alhamdulillah, tadapat lawan urang Paringin. Nah, urang Balangan papadaan jua. Nah, itu pang alhamdulillah. Kita handak batakun, mulai pabila ini bawarung di sini dan di sini bujur habar kumpulan urang buhan kampung kita Paringin, buhan Balangan. Nah, makanya kita, ayo kita ke sana batakun lah. Kita batakun ya, ke warung apa warungnya, Bang? Warung Aam. Nasi kuning, aneka kue, aneka minuman, nasi campur, nasi uduk, dan mie instan. Ayo kita. Alhamdulillah kita sudah sampai ke warung Aam. Nah, papadaan jua kalinya, paranah pacucuan. Makanya kita singgahi di sini, handak tahu. Am, ngaran ikam Aam lah kada lah? Kada, kada. Ngaran? Mahdiani. Mahdiani, iya. Nah, urang Palawanin. Urang Palawanin tu adalah Kecamatan Paringin Selatan, Balangan. Sudah mulai pabila di sini bawarungnya, Mahdiani? Mulai tahun 1997. Oh, 97 berapa tahun sudah? Sudah 20 tahun. 20 tahun rasa urang sini sudah lah. Alhamdulillah, 20 tahun. Tahun, alhamdulillah. Yan. Di sini buhan Banjar kah, buhan minumannya aja. Alhamdulillah banyak ya bubuhan Banjar. Iyalah. Dari bubuhan Banjar Kalua. Banyak keluar sini lah. Banjar Kalua. Kampung apa ngarannya nih? Kampung Suryanata, Air Putih, Air Putih. Samarinda. Oh, Samarinda. Bubuhan Kalua banyak. Bubuhan Kalua lah. Iya. Iya, iya, banyak di sini kegiatan bubuhan Banjar tuh lah apa-apa aja, alhamdulillah. Macam-macam, ada yang tani, Ada yang anu, warung jualan, macam-macam. Tapi kegiatan arisan ada jua aja lah. Alhamdulillah ada arisan bubuhan Al Inani. On Al Inani. Iya, arisan Al Inani artinya arisan bubuhan kampung Inan. Ya, iya, bujur, bubuhan Inan. Itu banyak awalnya tuh biasanya tuh. Sekitar 50. 50-an itu setiap hari apa? Setiap awal bulan. Oh, setiap awal bulan baarisan bubuhannya. Arisan apa lagi? Tausiah, budaya lah, budaya. Iya, ada jua majelis-majelisnya, kumpulan, kerukunan, kematian termasuk. Oh, jar habar dibantu Bupati Balangan lah, apa nah dibantu? Alhamdulillah. Ada dulu, ada dulu. Sampai mobil ambulan kah, jar? Mobil ambulan dapat. Nah, mobil ambulan dapat oleh Bupati Balangan. Siapa tuh bupati itu? Waktu bupati yang dulu, Pak Sipik. Oh, Pak Sipik Effendi. Nah, ini ada lah sudah mailangi nang banana ini belum lah? Ini semalam direncanakan tapi belum pas waktunya. Belum pas waktunya lah. Insya Allah mungkin beberapa bulan ada beliau datang. Di sini nih, Samarinda ini bahasa apa urang sehari-hari ini? Bahasa Banjar. Bahasa Banjar aja lah. Bahasa Banjar. Berarti urang lain bahasa Banjar jua lah, apa? Banyak yang suku-suku lain, urang Cina bahasa Banjar banyak. Urang Bugis bahasa Banjar. Urang Bugis bahasa Banjar. Urang Banjar di sini jadi mendominasi. Alhamdulillah, jadi ketemu lawan urang Banjar jua. Nang lawas di sini 20 tahun di sini rasa. Dulu kenapa jadi ke sini? Rezeki di kampung urang. Oh, jadi mencari rezeki, Bang. Tadi di situ terdapat urang apa? Kami kuliah menureh aja. Jadi kami ke sini. Iya. Nah, kurang lebih itu, anu, kurang lebih alasannya itu sama itu. Sama aja pada kuliah menureh aja. Sampai sini. Ih, ternyata rezeki lebih baik sini lah. Lah, di kampung urang, alhamdulillah ada rezeki. Alhamdulillah. Nah, ini nah. Nah, ini nah, ini Paham Dene ini minuman larutan ulahan Indonesia. Ya. Dan di Banjar katuju banar urang minum ini, habis lagi kisah, mudah-mudahan di sini katujuan jua kena. Nah, ini nah, kita cobakan perkenalkan di sini. Nah, nah, masih. Tapi sini lain, bukan kita pengen lain sini lah. Banyak jua ada ya. Tapi kalau yang kebun yang kita di daerah Gerilya situ. Iya, daerah Sungai Pinang. Oh, Sungai Pinang. Nah, daerah bubuhan Paman Imoh di situ. Oh, situ. Jauh lah ke Paman Imoh sini kalau. 20 menit sampai. Jauh jua lah. Ikam ini mungkin pergi sorangan kah apa pada kula sini? Jua ada orang Gapar, Gapar ada di situ, Gapar Pudak. Anu, apa, Idik tadi. Oh, ada sini lah. Nah, di situ di muka masjid itu nah. Masuk ke dalam kubur Habib Ali. Oh. Inilah tim Batiti Kulaan Banjar yang akan melakukan perjalanan ke tiga negara di ASEAN. Oh, Indonesia, Brunei Darussalam, Malaysia, Singapura, Batam, kembali ke Banjarmasin. Tapi sebelum kita ke sana, kita pun juga ke beberapa daerah di Kalimantan. Tadi sudah ke Balikpapan, sudah ke Samarinda. Ini di Tenggarong. Alhamdulillah, kita bisa melihat kota Tenggarong begitu indah, bersih, ada Pulau Kemalanya, ada menara pandangnya, ada jembatannya, ada museumnya. Alhamdulillah, kita tahu bisa melihat. Inilah luar biasa juga pemandangan di Tenggarong ini. Mudah-mudahan ini tetap lestari kebersihannya, tetap lestari keindahannya. Sahabat-sahabat, bubuhan kulaan Banjar TV, saat ini kita berada di tepian Sungai Mahakam, tepatnya di Tenggarong, ibu kota Kutai Kartanegara. Sungai ini punya sejarah panjang. Dulu di Sungai Mahakam inilah pertama kali kerajaan Hindu di Indonesia. Kemudian menjadi kerajaan Islam dan sekarang berkembang menjadi kota yang berusaha untuk menjadi kota ekowisata. Sebuah upaya yang luar biasa oleh pemerintah Kabupaten Kutai Kartanegara. Namun bagaimanapun, banyak yang masih harus dilakukan. Dan kita berharap suatu saat banyak tempat di Pulau Kalimantan ini yang bisa dijual dalam tanda kutip, dipasarkan menjadi objek wisata. Bukan hanya sumber daya alamnya yang dieksploitasi, tetapi seyogianya objek-objek wisata ini bisa dijual untuk ekowisata bagi turis mancanegara. Muhammad Ari, Hasan Zainuddin, gasan bubuhan kulaan Banjar TV.